إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу АллахӀ Дала кхидӀа вайна схьадуьйцу Муса пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалам. Муса пайхамар, иза вай хьалха ма-аллара, уггар веза волу пхеа пайхамарах цхьаъ ву, улул-Ӏазми олуш волу. Муса иза, Ӏалайхиссалам, АллахӀца къамел дина ву, хӀинца вайна кхидӀа хьадуьйцуш билгал долу. Муса уггар дукха вуьйцуш ву Дала Къуръан чохь. Уггар дукха вуьйцуш иза Муса ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цуьнан дийцарехь дуккха пайданаш бу вайна схьабуьйлуш. ТӀаккха дуьххьалера Бакъар чохь а вуьйцу Муса. Иштта кхидолу сураташкахь а вуьйцу. Цуьнан дийцаршаха чӀогӀа дукха пайданаш бу хьабуьйлуш, масалш ду дуккха хьадуьйлуш. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, ца хууш шен карахь стаг велла, и стаг валар бахьана долуш ФирӀавнца кхерам а тесна вуьйр ву аьлла, цигара дӀавединера, «فخرج منها خائفا يترقب» аьлла. Дала Къуръан чохь ма-дийццара. Цу Мисрера дӀавахара иза, вуха а хьоьжуш, шена тӀаьхьа вогӀуш цхьа а вуй те аьлла. Иштта Мадьян бохуш йолу юрт дӀакхечира иза. Иза ШуӀайб бохуш стаг хилла цигахь, цхьаболчара и пайхамар хилла ву аьлла ду. И ШуӀайб волчу дӀакхаьчча иза, ШуӀайбан йоӀаршца цо гӀо а дина, жан хилуш. ТӀаккха цигахь ШуӀайбас шен йоӀ яийтина, цуьнга 10 шарахь цуьнан жа даржош Ӏийна иза. ТӀаккха юха и 10 шо дӀадаьлча, шен тундегара кхидӀа пурба а даьккхина, ша кхидӀа дӀагӀур вара шен Мисре аьлла, шен да-нана долчу, шен ваша а, йиша а долчу. Муса пайхамаре, Ӏалайхиссалам, цӀахь нана хилла, да хилла, ден цӀе Ӏимран хилла, ненан цӀе Хьуннат хилла, йишин цӀе Марьям хилла, вешин цӀе ХӀарон хилла. ТӀаккха пурба а эцна, шен доьзал а эцна, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен жа а эцна, схьа Мисре цӀа вогӀуш хилла иза, 10 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа. Цигахь и некъах тилавелира боху иза. «فأضل الطريق وكانت الليلة شاتية». Некъах галвелира и боху, и Ӏа дара боху, шийла яра боху. ТӀаккха и меттехь Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, «إذ رأى نارا», цунна лакхахь йогуш цӀе гина-кх, серло гина-кх цунна. ТӀаккха цо, «فقال موسى», цигахь элира боху, «لأهله», шен доьзале, хӀусамнене: «امكثوا إني آنست نارا», шу хӀокху меттехь совца, шена долу-кх цӀахь цӀе гина аьлла. «لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى». Ша цигахь эцу нахана тӀе а вахана, цӀе ягош ялахь, цигахь нах хир бу. Эцу нахана тӀе а вахана, цигара цаьргара ало йогӀур ю вайна цӀе лато. Я цаьргара нийсо гур ю вайна, аьлча неӀ бевзар бу вайна аьлла. Дуьххьара Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, боху кхузахь: «لأهله امكثوا إني آنست نارا». Шен доьзале хӀокху меттехь собар де элира боху. Цигахь билгал долу боху, шен зуда цигахь долу лакхахь божарий бу аьлла хетта Мусана. Цундела шен зуда цу божаршка ца гайта, лахахь ша йолчохь Ӏадйитира боху цо. Шен берашций жан уллехь. Цо хӀун гойту хьуна боху аьлча, зударий божаршца эбала йиш йолуш ца хилар. Зударий шаьш болчохь, божарий шаьш болчохь. Цул совнаха Муса, Ӏалайхиссалам, кхечу суратехь ма-вийццара: «إن خير من استأجرت القوي الأمين», боху, ахьа цо тхуна гӀо дарна, цунна ял дӀало, аьлча мах дӀало цуьнга аьлла шен дега. Баккъалла ахьа мах дӀалуш верг тешаме ву хьуна, онда ву хьуна аьлла цо. Онда ву хьуна, тешаме ву хьуна. Цигахь и тешаме ву аьллачуьнга вай хьалха дийцира, делахь хӀокху меттехь хьахдарх новкъа дац. Муса, Ӏалайхиссалам, тешаме ву аьлла долу тен тӀехь хилла хьуна, тен тӀехь цо хьастийна хьуна аьлча, и ша волчу йоӀ яийча, хьаввал бах хьоьга шен дас аьлла. Мусас цхьаьний дӀа ца вахана, хӀета дика ду тӀаккха, йоло аьлла, цхьаьний дӀа ца вахана и. И улле хӀоттийна. Мусас цуьнга, Ӏалайхиссалам, гӀаж елла. Йист ма хила аьлла, тӀехьа хӀотта, ша хьалха дӀавоьду аьлла. Ша аьтту агӀор верза везачу хенахь, аьтту агӀор гӀаж тухур ю ахь лаьттах. Аьрру агӀор везачу хенахь, аьрру агӀор гӀаж тухур ю ахь лаьттах. Иштта шен неӀ гойтуш дӀагӀур ю хьо аьлла. Аьлча, тешаме тен тӀехь ду хьуна аьлча, нехан зудчуьнца къамел ца дина цо. Нехан зудчун сий лардина цо. ТӀаккха и йоӀ йолу де, валахь ваша, деваша, деда, доцца аьлча, церан нехан сий дина цо. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Масала, зуда ара йолуш хуьлу, чу йолуш хуьлу, даиман хьо цуьнан куьг лаьцна лелаш ца хуьлу. Туькана йоьду зуда. Базар гӀур ю зуда гена йоцуш и ялахь. ТӀаккха, амма цигахь тегарий хир бу. Хьо нагахь санна баккъала къонах валахьа, ахь оцу зудчунна муххале сий дийр ду, хьан йиш йолуш санна и жима ялахь. Я хьан йоӀ йолуш санна, хьан йоӀ хила тамехь ялахь. Я хьайн нана йолуш санна, хьайн ненан хеннара и масала ялахьа, иштта сий дийр ду ахь цуьнан. Цуьнга, цуьнан долу дийр ду ахь, цуьнан сий дийр ду ахь. Муса-пайхамар санна, Ӏалайхиссалам. ТӀе а хьоьжуш, хӀара иштта яй, вуьшта яй, хаза яй, товш яй бохуша, и пайда боцу хӀумаш лелор дац ахь, хьо баккъал къонах валахь. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу кепара масаллина хьокхахь хьадуьйцуш ду вайна. Цуьнах дукха масалш хьо дийцина ца валла дукха масалш ду. Пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, лаккхара тӀегӀан тӀехь къонахой хилла бу уьш. Лаккхара тӀегӀан тӀехь нах хилла бу уьш. Цундела и нах хиларо хӀун гойту аьлча, хӀокху аятехь шен зудчун дола дина цо, шен зуда догахь божарий хила там бу аьлла, хьо меттехь саца аьлла, шен доьзалций, жаций и саца а сацийцина, дога ша тӀе вахана иза. И цхьаъ ду. Ткъа кхечу суратехьа цо нехан зудчуьнга, хӀинца дола ялаза ю цуьнан иза, нехан зудчуьнга хьо тӀехьа хӀотта аьлла цуьнга. Цуьнга хабарш дуьйцуша, хьан гӀуллакхаш муха дай, хьо мичахь Ӏаш яй, шу муха дай, бохуша къамелаш ца дина цо. ХӀунда аьлча уьш мегаш доцун дела. Цу кепара цо шен сий лардина дуьххьара, шен къонахалла ларйина цо. ШозлагӀа делахь цу йоӀа сий лардина цо, кхоалгӀа делахь цу йоӀа цӀахь болу божарийн сий лардина цо. Цундела оцу хӀуманах чӀогӀа масал оьцийла наха, божарш. Хьакъ воцуш, бакъо йоцуш, нехан зударшца къамел ма дойла цо, шен долахь йолу зудчунна а дола дойла цо. Оцу кепара араяьлла йолу зуда хьуна некъахь гуш елахь, хьо хьайна гинехьа, я хьайн йиша хетийла хьуна иза, я хьайн нана хетийла хьуна иза, я хьайн йоӀ хетийла хьуна иза, цуьнан хене хьаьжжина. Амма цхьа пайда боцучу кепара, къонах воцчу кепара, делахь ма чӀогӀа ю, ма хаза ю, ма иштта ду, я вуьшта ду бохуша, и пайда боцуш ойланаш йолуша ма хуьлийла. Къонахийгахь и товш хӀума дац. إذ رأى نارا, Мусан, Ӏалайхиссалам, тӀаккха серло гира боху ломахь. فقال لأهله, тӀаккха цо шен доьзале элира боху: امكثوا, шу меттахь совца, إني آنست نارا, шена серло гина, цӀе го до лакхахь. لعلي آتيكم, ша вархьама шуна вайна. منها بقبس, цхьа ало йохьуш вайна цӀе лато, أو أجد على النار هدى, я цу серлонан гонахьа болчаьргахь болу нахе хоттур ду ас, неӀ мичахь бара, тилла ша аьлла. ТӀаккха цара шена цхьа неӀ билгал боккхур бацара те аьлла. ХӀокху меттехь Ӏеламчу наха кхин цхьа пайда хьабоккху тафсирехь. И хӀун ду аьлча, أو أجد على النار هدى, нийсо карор яцара те шена цу тӀехь аьлла. Цунна цигахь нийсо карийна аьлча хӀун ду, уггар йоккха нийсо хӀун ю, иза пайхамаралла ду. Цигахь хӀинца дӀакхаьчча, цунна пайхамаралла карадо. Цигахь йогуш ерг цӀе ца хилла, цигахь дерг нур хилла, АллахӀ Дала цунна гайтина и цига хьалавалархьама. Хьалавалархьама, цигахь цуьнга пайхамаралла доссо. Вистхилла. فلما أتاها, боху тӀаккха Дала. Юха и цига цу серлонна тӀе хьавеъча, نودي يا موسى, цуьнга АллахӀ Дала мохь тухуш вистхилира, хӀай Муса аьлла. Меттахьа иза кхеравелла дӀаведда. Кхечу меттахь а дуьйцу. Кхеравелла дӀаведда аьлла, хӀун ду аьлла, хӀунда аьлча Мусан, Ӏалайхиссалам, цхьаьллиг цхьана пайхамар ца хаарх тера, ша пайхамар вуй хууш дац Дала цунна хаийтталц. И дика стаг ву, тешаме а ву, шегахь хила дезарг ду цуьнгахь, бусалба стегегахь хила дезаш долу шадолу сифаташ ду цаьргахь, тӀаккха эхье долу, пайда боцуш долу цхьаьллиг цхьа хӀума цаьргахь да а дац, амма царна ца хаьа шаьш пайхамарш хир буй. Меттахьа Дела шега вистхилча стигалара, хӀай Муса аьлла, иза кхеравелла дӀаведда. ТӀаккха Дала цуьнга: «Кхера ма кхера, إني لا يخاف لدي المرسلون». Кхера ма кхера, шена гергахь шен пайхамарш кхера а кхоьруш дӀауьдуш бац, муха шена тӀе а уьдуш бу. Кхера а лой, дӀа ма вада аьлла, Дала мохь тоьхна юха сеца иза. Ӏаса охьакхоьссина хилла цо, ай, охьакхоьссина йолу хьайн Ӏаса хьаэца аьлла. Иза хьан билгало хир ю хьо пайхамар хилар аьлла. АллахӀ Дала ша къамел ма дира Мусаца, ша Мусан хезаш а волуша, Мусан ша хезаш а волуша, шена Муса хезаш а волуша къамел дина цо. Иза кхечу кепара маьӀна дац цуьнан. Вай цунах теша дезаш ду. Аьлча вай ийман дилла дезаш ду, АллахӀ Дала Мусаца къамел дира аьлла. Мусана АллахӀ, АллахӀана Муса хезаш а волуш. АллахӀ Дала и тӀеваийта цигахьа хӀоттийна серло хилла. АллахӀ Дала цига тӀеваийта нур хилла. И цига тӀевеана АллахӀ Дела дуьххьара цигахьа вистхилла. Ша ву иза хьан Дела, кхера ма ло, дӀа ма гӀо, шена гергахьа шен пайхамарш кхоьруш бац хьуна аьлла, меттахь АллахӀ Дала Мусага, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаралла а доссош къамел дина. Ийман диллина вай тешаш ду, Мусас, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀца къамел дина хилар. АллахӀ цунна хезаш волуш, АллахӀ гина вац цунна, амма АллахӀца къамел дина ву. Амма АллахӀ эхарт дийнахь бен гур волуш вац. Валлаху аӀлам. ТӀаккха АллахӀ Дала кхидӀа Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьахийначул тӀаьхьа кхидӀа хьадуьйцу: «ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا», аьлла. Ша юха цунна совгӀатанна ХӀарон велира бо, иштта пайхамар волуш, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀарон иза Муса-пайхамарий, Ӏалайхимуссалату вассалам, воккхавала волуш ву, цхьа шо хилла цаьршинна юккъахьа, Муса жима а волуш, ХӀарон воккха а волуш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Амма «وأخاف أن يقتلون», ша шега пайхамаралла доссийначу хенахь Муса цига аьлла, Ӏалайхиссалам: «فأرسل معي هارون رد أن يصدقني إني أخاف أن يقتلون». Шена гӀонча ХӀарон ваийтахьара аьлла Мусас, Ӏалайхиссалам, ша лара ца валарна кхоьруш. ТӀаккха АллахӀ Дала цунна: «وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا», боху Дала кхечанхьа, ша иштта цунна цуьнан ваша ХӀарон велира вазиран, аьлча и дӀаваьлча шолгӀа хӀуттуш. Цу кепара Муса, масала, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана вахча, цуьнан меттина гӀуллакхаш кхочушдеш хуьлуш хилла даиманна, наиб санна, цуьнан вазир санна, и дӀаваьлча, масала, хьо дӀаваьлча, хьан меттина волу, хьол лахара волу хьаким муха хуьлу куьйгалхо деш? Иштта цуьнан меттина куьйгалла леладеш хилла ХӀарон, Ӏалайхиссалам. Муса ша цул жима валахь а, амма Муса АллахӀца къамел деш хилла, амма ХӀарон, Ӏалайхиссалам, АллахӀца къамел деш хилла вац. Амма иза а пайхамар ву иштта. АллахӀ Дала хӀун меттахь ма-аллара: «ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا». Иштта ша цунна шен къинхетамаца, цунна цуьнан ваша ХӀарон а велира пайхамар, цунна гӀонча. И лара ца лучехьа кхин тӀе олуш иштта кхидӀа а. Валлаху аӀлам. هارون أكبر من موسى ولكن أراد وهب نبوته له. ХӀарон иза, Ӏалайхиссалам, воккха ву боху хӀокхо иштта вай ма-аллара, Ибн Ӏаббасегара хьадеана, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. Делахь а АллахӀ Дала пайхамаралла делла ХӀаронна, Ӏалайхиссалам, иштта цаьршингахь пайхамаралла хилла, Делан дош дӀакхайкхош цаьршимма. Кхечанхьа дуьйцу, АллахӀ Дала элира Мусага, Ӏалайхиссалам, ша АллахӀ ву хьуна Ӏаламан Да аьлла. Дела иштта вистхилла цуьнга. АллахӀ Дела иштта вистхилла цуьнга. Дуьххьара Дала цуьнга аьлларг ша Дела ву хьуна. ТӀаккха Дала кхидӀа боху цуьнга: «الذي يكلمك ويخاطبك», боху Ибн Касир. Хьоьца къамел деш верг а, хьоьга вистхуьлуш верг а, ша хьан Дела АллахӀ ву хьуна, аьлла, АллахӀ Дела цуьнга иштта вистхилла. «إني أنا ربك فاخلع نعليك». Ша хьан Дела ву хьуна, хьайн мачаш дӀаяха аьлла Дала цуьнга. И мачаш дӀаяха алара Ӏеламнаха масийтта даладо, масала, цхьаболчара цуьнан и мачаш вирийн цӀоках хилла дела аьлла а ду, цхьаболчара цуьнан и мачаш дабагӀа дина йоцуш йолу, еллачу хӀуманера хьаяьккхина йолу цӀоканах аьлла а ду, цхьаболчара эцу мачашна тӀехьа я цхьа бехал цхьа хӀума хилла дела аьлла а ду, валлаху аӀлам. Иштта цхьаболчара и лам ша беза болу дела аьлла а ду. Валлаху аӀлам, хӀунда аьлла, АллахӀна дика хаьа, делахь вайна хьан гучудаьлларг, АллахӀ Дала мачаш дӀаяха аьлла. Амма кхин цхьа хӀума хила тарло, Делаца къамел деш хилча лараманна, масала, хьо нахе вахча, хьо мачаш оьций ма ца волий чу. Хьо мачаш эцна гӀарт-гӀарт аьлла чу ваьлча, хьайн стаг ца лара лорур дара вай. Ахьа хӀумма ца аьлчий, хьан дагана дезар дацарий, хӀокхо хӀун леладо аьлла. Мачаш дӀайоккхуш ца хуьлу аьлла. Эцу кепара я гӀиллакхан Ӏамош хилла хила там бу и. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, гӀиллакханна кхин дика Ӏамош хилла. ХӀара иштта ду, вуьшта ду бохуш. ХӀунда аьлча царна Ӏамош дерг кхин тӀаьхьа тӀедогӀуш долу вайна Ӏамош долун дела. Царна дуьйцуш дерг кхин тӀаьхьа тӀедогӀуш долу вайна дуьйцуш долу дела. Вай царах масал а эцна, ТӀаккха пайхамаре иштта аьлла хилча, тӀаккха вайна муххале а ма ду и аьлла, вай кхин а чӀогӀа хьалаьцна, вай кхин а чӀогӀа масаллина хилархьама. «إنك بالواد المقدس طوى», хьо сийлахь болчу, цӀена болчу ломан тӀехь ву хьуна, мачаш дӀаяха аьлла Дала цуьнга. «وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى». Ша хаьржина ву хьуна хьо, хьо пайхамар ву аьлла, хьоьга пайхамаралла доссош, ладогӀалахь хӀинца хьайга дуьйцуш долчуьнга, боху Дала. Цу кепара хӀун хуьлу хьуна аьлча, АллахӀ Дала хӀора цхьацца хӀуманна хоржуш вай ду. Цхьаъ хоржу хьо бега деш хир ву олий, важа хоржу хьо цхьа пхьор хир ву олий, важа хоржу хьо цхьа говзанча хир ву олий, важа хоржу хьо цхьа Ӏилманча хир ву олий. Амма хьоьга и аманат хьаделча, хьайн аманат, и хьайга делла долу хӀума ахь нийса леладахь, хьуна мела хуьлу цунах. Бусалба нахана, умматан дин ахь пайде даккха башхо яц, хьоьгахь йолу говзалла хӀуъа елахь. Амма ахь нийса ца хьахь, тӀаккха хьуна къа хуьлу цунах. Масала, вай элчане муха боху Дала, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала цуьнга пайхамаралла доссийна. Пайхамаралла доссийначул тӀаьхьа Дала хӀун боху цуьнга? Цара боху хьоьга, хьоьга доссийнарг أن تبدل, ахь и хийца. Амма ахь цаьрга дӀаала, боху Дала, хьайн бакъо яц хийца. Хьайга доссийнарг хьан бакъо яц хийца. Нагахь санна хийцахь, тӀаккха хьуна Ӏазаб хир ду. Эцу кепара кхечанхьа боху Дала: хьоьга, «ولئن أشركت ليحبطن عملك». Ахь нагахь санна ширк дахь, ша хьан Ӏамал йохор ю. Аьлча пайхамарига боху АллахӀ Дала, ширк дахь, хьан Ӏамал йохор ю. Цу кепара хӀун гойту хьуна аьлча, Дала вайна тӀедехкина дозанаш ду, тӀедехкина фарзнаш ду пайхамаршна а, цара кхочушдан дезаш, цара дан дезаш. «بلغ ما أرسل إليك», кхечанхьа боху Дала, хьайга доссийнарг дӀакхайкхаде. Нагахь санна ахь дӀа ца кхайкхина, ахь кхочуш ца дина хьуна. Аьлча АллахӀ Дала пайхамаршка делла аманаташ ду. Пайхамаралла ду иза. Цаьрга жайнаш доссийна, цаьрга аяташ доссийна, уьш цара дӀакхайкхо дезаш дара. Шайна хала далахь, атта далахь, шаьш бойуш балахь, шайна хӀуъа далахь, белла а бисна цара дӀакхайкхо дезаш дара, цара кхочуш а дина. Цундела АллахӀ Дала бо: «اخترتك», ша хьо хаьржина хьуна. Цу нахана юккъара хьо хаьржина, ша хьо пайхамар хир ву шен аьлла. Хьоьца ша къамел дийр ду аьлла, хьоьга вахьйа йоссор ю ша аьлла. Ахьа дӀакхайкхадан нахана. Кхечанхьа боху Дала: «فقل له قولا لينا، اذهب إلى فرعون إنه طغى». Вала хӀинца хьо ФирӀавн тӀе волуш гӀо, и галваьлла ву хьуна, тӀехваьлла ву хьуна. Цунна хьехам бе, цунна аяташ гайта. «فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى». Цунна доккха аят, йоккха билгало гайтира АллахӀ Дела хилар, ша пайхамар хилар. Амма иза Ӏеса хилира. Дуьхьал велира, вайна ма-хаъара, тӀаккха иза хӀаллакьхилла. «فاستمع لما يوحى». ХӀинца ладогӀа хьайга деш долу къамеле, боху АллахӀ Дала цуьнга. Кхечанхьа боху Дала Мусага иштта: «إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي». Ша хьо хаьржина ву хьуна нахана тӀехь, шен, хьоьга рисалаташ а доуьйтуш, иштта, шен къамел а доуьйтуш. Вайна ма-хаъара, Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, йолу тӀаьхьа Таврат а доссийра, иштта билгалонаш йисира цунна исс. «على جميع الناس من الموجودين في زمانه», аьлча, массо а нахе цу хенахь хилла волу, царна ваийтина хилла Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам. «إنني أنا الله لا إله إلا أنا». ТӀаккха Дала дуьххьалера хьехам, дуьххьалера дӀакхайкхадар ду Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, деш. Иза гуттар а чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. ХӀокху хӀуманах кхеташ балахьара, наха шаьш дан ца дезарг дийр дацара. Дала боху Мусага, Ӏалайхиссалам, дуьххьара цо деш долу къамел. ХӀинца ладогӀа хьайга йоссош йолу вахьега, боху. ХӀинца ша хьоьга къамел дан воллуш ву. ХӀинца шен къамеле ладогӀа, боху. Дуьххьара Дала цуьнга боху: «إنني», баккъалла а ша ву хьуна, боху АллахӀ Дала Мусага, Ӏалайхиссалам. «أنا الله», ша АллахӀ, «لا إله إلا أنا», ша воцург кхин дела а воцуш волу АллахӀ ву хьуна ша. И бохург ду, хӀума хьанал дала, хьарам дала шен бен бакъо йоцуш ду хьуна. Кхайкхар, дехар, тӀетовжар шега бен бакъо йоцуш ду хьуна. Дела ша бен вац хьуна. Ӏибадатан хьакъ шена бен дац хьуна. И дӀахоийла хьуна, массарна а и дӀахоуьйтийла ахь. И дӀакхайкхадан дезаш ду хьуна ахь. ТӀаккха хьайна хиъначул тӀаьхьа, Ла илахӀа иллаллахӀ хьуна девзинчул тӀаьхьа, нахана девзинчул тӀаьхьа, ахь дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, тӀаккха فاعبدني, шена Ӏибадат делахь, боху Дала. Кхайкхар шега хилийтийла, аьлча хьуна хаар и цхьаъ ду. Хиъча тоьуш дац иза. Хаа хууш Ӏамал ца еш хуьлу. Довза а довзуш, шена девзарг кхочуш ца деш хуьлу. Дуккха а Ӏеламнах бу шайна ма-товв лелаш болуш. Иблисехь а ду Ӏилма, амма Ӏилма хааро цунна пайда ца бо. Ӏилма хааро я и декъал а дийр дац, иза жоьжахати чу гӀур долуш ду вайна ма-хаъара. Цундела дуккха а Ӏеламнах бу, бохкабелла, Ӏехабелла, кхерабелла, тилабелла а. Массо а заманахь хилла а бу уьш. Хаар иза оьшуш ду, амма цуьнах бала пайда бац, цуьнца Ӏамал еш яцахь я ма-еззара. Цуьнца Ӏамал еш яцахь я ма-еззара. Хийла Ӏеламнах бу паччахьошна гонахьа а бевлла. Цара хӀаъ ала олучу хенахь хӀаъ олуш, хӀан-хӀа ала олучу хенахь хӀан-хӀа олуш, цара хьанал де аьлларг хьанал ду олуш, цара хьарам де аьлларг хьарам ду олуш, царна дезаш долу далил бух карош. Ӏилма дара аьлла уьш декъала хир буй, бац, цул совнаха уьш гуттар а чӀогӀа Ӏазабехь, жоьжахатех хир бу. ХӀунда шайн Ӏилма цара доьхкина дера. Ӏилмах пайда ца эцна цара. Цундела АллахӀ Дала боху, хьуна хаийла, аьлча Ӏилма хуьлийла хьоьгахь, ша бен кхин Дела воций хьакъ волуш Ӏибадат дан. Хьайна хиъначул тӀаьхьа فاعبدني, шена Ӏибадат дойлахь. ХӀунда аьлча хаа хууш кхиниг леладе нах. Хьарам дуй хууш а наха хӀумма ма дойту. Шена тӀехь фарз долуш а наха и кхочуш а ца до. Хийла ламаз ца деш нах бу и фарз дуй хууш а. Марха ца кхобуш нах бу и фарз дуй хууш а. Закат ца луш нах бу и фарз дуй хууш а. Хьаж ца деш нах бу и фарз дуй хууш а. Делан некъа тӀехь къа ца хьоьгуш нах бу и фарз дуй хууш а. Шаьш Ӏилма а Ӏамийна, Ӏилма духкуш нах бу, шаьш лелош дерг нийса доций хууш а. Цундела хьайна хиъначул тӀаьхьа хьайна ма-товв ма лелалахь. فاعبدني, шена Ӏибадат дойлахь. Ша хьанал динарг хьанал долуш, ша хьарам динарг хьарам долуш. Шега дехийлахь, шега кхайкхийлахь, шена тӀе товжийлахь, боху Дала. ТӀаккха وأقم الصلاة, юха цу Ӏибадатан юкъера къаьсттина чӀогӀа деза а, сийлахь а долу дела, уггар коьрта а долу дела ламаз, тӀаккха боху Дала, ламаз дойлахь. أقم الصلاة, ламаз дойлахь. Ша дан ма-деззара, шен хенахь, шен бехкамашций, шен арканашций дан ма-деззара ламаз дойлахь. Хьайна луучу хенахь а ца деш, Ӏуьйра ламаз делкъана а ца деш, делкъаниг пхьуьйрачу хенахь а ца деш, вовшах а тухий. Шен хенахь ламаз дойлахь. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Баккъалла ламаз дан ма ду, дан дезаш тӀедиллина фарз долуш шен хенахь. Аьлча хьайна луучу хенахь ламаз ца до ахь, хьайна луучу кепара ца до ахь, хьайна луучу дӀаверзий ца до ахь. Къилбехьа дӀаверза веза хьо, ламаз карахь хила деза хьан, такбир дало деза ахь, рукуъ-сужуд дан деза ахь, бисмилла эттаг деша деза ахь, иштта кхидӀа а. Аьлча Дала бохучу кепара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинчу кепара кхочуш дойлахь и ламаз. لذكري, ша дагавоуьйтуш. Ша дагавоуьйтуш, хӀунда аьлча ламаз тӀехь Дела дагаван везаш ву. Хьайн хӀинца дуьнен чохь долу хила долу, хир долу, хьайн Ӏалашонаш Деле юьйцахь. Делегара гечдар доьхахь, Деле хьо нисвар доьхахь, Деле хьайн аьтто бар доьхахь. Дукхахболчу наха олу, сиха ламаз дина дога воьду со. Муххале а ламаз паргӀат дан деза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла, молла кхайкхахьа вайна, азан дехьа вайна, садоӀур дара-кх вай олий. Стенна тӀехь садоӀа воллуш вара иза? Ламазций. ХӀунда аьлча ламаз иза АллахӀан хьалха дӀахӀоттар ду, цуьнгара дехар, цунна тӀетовжар. АллахӀаца юкъаметтиг лахар ду иза. Цундела цигахь муххале сихвала мегар дац хьо. Цигахь муххале паргӀат хила веза хьо. Делегара хьайн дагца, хьайн коьртаца, хьайн маттаца гечдар доьхуш, шен суннаташ кхочушдеш, иштта кхидӀа а. ТӀаккха Дала ша бен кхин Дела ца хилар билгалдаьккхинчул тӀаьхьа Ӏибадат шена а дан дезаш хилар а, иштта ламаз а, тӀаккха боху Дала: إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. Ткъа баккъалла а эхарт де дуй, боху Дала. И хир долуш ду хьуна. И хӀунда хир долуш ду хьуна аьлча, хӀорамма дуьнен чохь лелош долу хӀума, цуьнах цунна бекхам хилархьама эхарт дийнахь. Хьажал, хӀокху меттехь, ша цхьаъ ве боху Дала, шена Ӏибадат де боху Дала, юха эхарт де дуьйцу сиха. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьуна бекхам хир болуш бу хьуна эхарт дийнахь. Ахьа ша цхьаъ велахь, хӀунда аьлча ахь цхьаъ вина ца вина аьлла, эхарт дийнахь ша жоп доьхур ду хьуна хьоьгара. Шена Ӏибадат делахь боху Дала. Ахь Ӏибадат дина ца дина аьлла, ша хьоьга эхарт дийнахь жоп доьхур ду хьуна. Ахь ламаз делахь, Ахь ламаз дина, ца дина аьлла, ша эхарт дийнахь жоп доьхур ду хьуна, боху Дала. И Ӏибадат дийцинчул тӀаьхьа ша цхьаъ вар а тӀе а дуьллуш, Дала юханехь сихха хьахош ду эхарт. ХӀунда? Цунна кечам беш волу дела хьо хӀокху меттехь. АллахӀ цхьаъ ахь хӀунда во? Хьо даиман гуттаренна жоьжахати чу ца вахийта. ХӀунда аьлча: «إن الله لا يغفر أن يشرك به». АллахӀ Дала баккъалла а геч ца до шеца накъост вар. Аьлча ахь АллахӀца накъост ца во, керстанал ца до, АллахӀ цхьаъ во ахь. ХӀунда аьлча эхарт де хир долуш долу дела, боху Дала. «إن الساعة آتية», эхарт де хир долуш ду. Аьлча цу хин долу эхартан кечам бо ахь, Делаца накъост ца во, керстанал ца до ахь. Мунапикъал, муртадал, ширкал дӀадоккху ахь. Далахь, дегӀа тӀера, даг чуьра, коьрта чуьра, меженаш чуьра, меженаш тӀера. ЦӀанло хьо. ХӀунда аьлча эхарт де хир долуш ду, хьайга хоттун болу бартан кийча хуьлу хьо. ХӀунда? «لتجزى كل نفس بما تسعى», ма боху Дала. Хьуна бекхам бархьама эхарт дийнахь. Ахь йина йолу Ӏамал, дика елахь дика, вон елахь вон. Хьо Далла муьтӀахь хиллехь, ялсамане гӀур ву, ца хиллехь, жоьжахате гӀур ву. Хьуна бекхам бархьама догӀуш ду эхарт де, боху. Цундела ахь мел еш йолу Ӏамал, цуьнан Ӏалашо хӀун ю? Цуьнан Ӏалашо ю, эхартан кечам беш ву-кх хьо. ХӀунда аьлча: «ما منكم من أحد إلا سيكلم ربه لا بينه ولا بينه ترجمان». Шух цхьаллиг цхьаъ ма вац, ша шен Дала къамел дийр долуш бен барт хоттуш. Хьенех, хьо минех, ахь хӀара хӀунда дира, ахь хӀара хӀунда ца дира аьлла. Цундела эцунна кечам беш ву иза. Цундела цо кечам барх терра, цо Дела цхьаъ во, цунна Ӏибадат до, цуьнца накъост ца во. Хин долу денна кечам беш ву иза. «فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى». Хьо вуха ма тухийла цуьнах. Хьо вуха ма тухийла цуьнца ца тешаш волчо. Шен лааман тӀаьхьа а хӀоьттина галваьлларг. Аьлчи дукха болу нах хир бу хьуна тилбелла галбевлла. Хьоьх ца безаш, хьоьх кхаьрдаш, хьо галваккха гӀерташ, хьо тилвелла ву бохуш. Цара хьо Ӏеха ма войла, цара хьо тила ма войла, царах я хьо кхера а ма лойла, я царна воккха а ма лойла. Хьайн даӀват дӀадовзийтийла ахь цаьрга, боху Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цуьнга санна иштта вайга массаьрга а. Ибн Касир боху: «أي لا تتبعوا سبيل من كذب بالساعة وأقبل على ملاذه في دنياه وعصى مولاه واتبع هواه». Хьо муьтӀахь ма хуьлийла, тӀаьхьа ма возийла хьо эхартах теса а ца тесаш, шен лаам тӀаьхьа а хӀоьттина, эхарт харц деш волу стаг. Цунна тӀаьхьа ма хӀуттийла хьо. Шен лааман тӀаьхьа а хӀоьттина лелаш верг. Муххале а хьо хьайга доссийна долчунна тӀаьхьа хӀоттийла хьо. Амма فتردى, нагахь санна эхартах теша а ца тешаш, шен лааман тӀаьхьа хӀоьттина волчунна тӀаьхьа хӀуттий хьо, فتردى, тӀаккха хьо галвер ву хьуна, хьо хӀаллакьхир ву хьуна, боху Дала. Цу кепара хӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, дуьххьара АллахӀ цхьаъ ван веза, ширках, керстаналлах, муртадаллах, мунапикъаллах, массо а хӀуманах дӀахада деза цу цамгаршах. ТӀаккха АллахӀан Ӏибадат до ахь, ламаз до ахь, иштта кхидӀа долу фарзаш кхочушдо ахь. Эхартан кечам бо ахь, тӀаккха хьо декъал хуьлу. ИншаАллахӀ, хӀара дийцар кхин деха ду, вай дуьйцур ду тӀаьхьа хьайогӀуш йолчу дарсашкахь. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.